A oczywiście ta para, która ostatnia wykona moje polecenie, ta odpada, albo ewentualnie jeśli nie wykona, to też odpada. Mam nadzieję, że tutaj Państwo młodzi mi pomogą, będą w jury, a Pan Świadek przygotuje nagrody. Dwie ręce i dwie nogi. No i teraz sprawdzamy. Uwaga, na parkiecie zostają 3 kolana i 2 ręce. Dobrze, mamy wygranie, brawo dla nich! Panowie, śmigacie po ciasto, szybciutko. Raz, dwa. Ta gra wymaga uwagi, kto pierwszy, ten lepszy, kto pierwszy przyniesie melon. Szybciutko! Melon tam dalej, jest! Mamy to! Brawa! Brawa!